Пу кӱннерде Таштып аймаандағы Ибіг аал хыринда «Маяк» стадионда тоғыс хайнапча. Мында 10 августта аймахтың 95 чылына чарыдылған ӱлӱкӱн иртер. Аның программазында кӧрілген сурығларны оргкомитет орында пӱгерге чаратхан. Пу пастағы андағ чорых. Пайрамның ӧӧн чардығы иртчең сцена тимде. Аны ибіре сарчыннар турғызылған, хал пирді ох тик тоғыстар. Пайрамны кӧзідіг пірдее тудығ чох пӧзік синде иртерге кирек. Аалҷыларның ырах-чағын чирлердең килері кӧрілче. Оларға Таштыптағыларның ойынын одырып кӧрҷең орыннар ідӧк тимде. Олар наа сарнаң харах ӧріндірчелер. Ӱлӱкӱнде ӱс ачых тоғынар. Оларда аймах пасха кӧзідіглер иртерлер. Аймахта чуртапчатхан пасха-пасха чоннар постарының кибірлерін паза чайаачы устарын кӧзідерлер. Кип-азахтар марии иртер. Ідӧк Таштып аймаанда кем иң татхыннығ айран ачыт полчатханы ілезіне сығызар. Кӧзідіге ус холлығ кізілер иткен сувенирлер сығарылар, мындох оларны садызып аларға чарир полар. Полған на аал чӧбі иң кӱстіг паза чапчаң оол-хыстарын спорт марығларына сығарар. Марығлар аймах пасха кӧрімнерҷе иртер. Олғаннарға ідӧк алынҷа орын тимнелче. Анда чилеңместер, батуттар, аттракционнар турғызылар. Таштып чирі таланттығ кізілерге пай. Олар тӧреен-ӧскен чирлерін не нимес, ідӧк тиксі Хакас чирін сабландырчалар. Аймахтың чир-суғ ӱгренҷең музейінің тоғынҷылары аалҷыларға олардаңар чоохтирлар. Пістің писательлер, артисттер, учёныйлар, оларды прай, олардаңар выставка идербіс. Олардың, ниме, сомнарын, олардың хайди нимелерін, хайди ӱгренгеннер, хайди тӧрееннер, хайдағ олар, ниме, чидіге, ниме, читкеннер, аны прай чоохтирбыс, аны прай кӧзідербіс. Пайрам ікі кӱнге кӧрілче. 9 августта Таштыпта улуғ чыылығ иртер. Анда аймахтың тилізіне салымны хозым иткен кізілерні аарлап честирлер. Пазағы кӱнде, 10 августта, чон стадионда чыылызар. Полған на кізі ӱлӱкӱннің ӧткін араласчызы пол полар. Улуғ-кічіглерге хынығ ойын-марығлар тимнелче. Орай иирде тигірде аймах ӧңніг салют чарии тӱзер.